Kuanji kulua ne kulonga Mifundu bua kumonayi mua kutshihalakaja ne kumona ni tshivua bulelela anyi to. Kutshiangatshilaye bulelela abu ku dihungila dikulukulu. Mpindieu, Paulo uvua mumanyi wa dibala wa dihungila dikulukulu. Mbanganyi badi bamanye nanku awu? Uvua mulongeshile ku makasa a umue wa ku bamanyi ba mabala ba batamba buimpe ba dituku diende, Gamaliele, mumanyi wa dibala mutambe kumanyika. Ne Paulo uvua mumanye dihungila dikulukulu. Nenku ndi ngela meji ne, dinyikushibua diende dia kumpala mu ngambi mu dinda emu, mpakajadikeyi bua lufu lua Stefano, tshintu kampanda tshivua ne tshia kuikala tshihia Paulo, bualu mu mifundu yende yonso uvua anu wenza kuledilaku ne, Ntshiena mukumbanyine to, bualu ntu mukengesha ekeleziya too ne ku lufu, meme ndi mutambe bukese wa munkatshi muabu. Ka, kadi Nzambi uvua ne meji mashilangane ha bualu abu. Yeye uvua umue wa ku bantu ba batambe kuikala ba bukole ba dituku adi. Kumona Paulo Munsantu, mupostolo munene, ne muzabi wende ubalakana bikole ne mulenga kumona, mudi muedi wa kasala muamba. Ka, ntshia bushuwa ne tudi ne tshia kuikala mbila hatuasangila bonso kuntu aku. Dituku dinene adi, hangamumona uheta tshifulu tshia butumbi tshia mufuile ditabuja, difutu dia mufuile ditabuja. Ngakimanyina ku luseke lua ka-tshibambalu kakese ka kalaku anu abidi adi hanshi aha, wakafundila mikanda eyi amu, ne hashisha ki kumukosabu mutu ne kumukuhabu mu mukidi wa muinshi mua buloba bua kumuhekeshila ku butshiafu bua mu mukidi au. Nenku kena Yuda aku kuntu aku wakamba ne, Ndi ne bimanyinu bia Yesu Kilisto mu mubidi wanyi emu. Ndi muluangane nyema ku Efeso, kadi ndi muluangane mvita mimpe, ngajikiji lubilu, ndi mulama ditabuja. Nenku kubangila ku lelu, mbantekele tshifulu tshia butumbi tshia buakane tshiampesha Mukalenga, mulumbuluishi muakane mu dituku adi, ne ki nganu meme nkayanyi to, kadi eu yonso udi munange dimueneka dienda. Mushindu muine undi munange hua tshisue. Ka, ndi musue kubadibua hamue nabu. Kala wa watu batuimba musambu eu ne, Ka, udiku musue kubadibua bu umue wa mu tshisumbu tshiende tshia mikoko anyi? Udiku musue kubadibua bu umue wa mu tshisumbu tshiende tshia mikoko anyi? Ikala kuyi katoba munda to. Ikala mutabala ne muindile dibandila dia bulualu ebu. Yeye ulualua tshiakabidi. Ndi musue kuikala umue wabu. Mpindieu mufundi eu nyautungunuke ne kuamba ne, Ke bua tshinyi bivua bikengela bua tuetu kufila, kutamba kuteya ntema ku malu atudi bumvua, bua dibakana dionso katuikadi tualu kualekela finu kaya. Mutualongesha tshiotshi atshi mu dinda emu, ntshiamba mu mvese muibidi ne, Pikalabi ne, Bualu hikalabi ne diyi diamba kudi banjelu, tudi tusangana ne banjelu mbanganyi? Baprofeta. Nzambi wakakuila mu bikondo bia kale. Mpindieu bikengela nuenu kuenza katshiyi muenenu wetu tuetu to, kadi wa Bible. Mpindieu nshapita wa kumpala wa nshapita wa kumpala mvese wa kumpala. Nzambi uvua mu bikondo bia kale mu mishindu mishilashilangane muakuila ne batatu kudi baprofeta. Mpindieu udi uyaha wamba kabidi, bualu hikalabi ne diyi diamba kudi banjelu divua dishimata, nenku muanjelu muena kuamba tshinyi? Musanjela. Hikalabi ne Nzambi uvua ulaba musanjela, ne diba adi hikalabi ne tuetu tudi bedibua manyi, tudi ba misanjela ba Nzambi, tudi ba misanjela kudi ba ha buloba, mulohu wa ku diulu. Bikala tujikula ne tudi benyi ne bena luendu, katuena ba ha buloba ebu to, kadi tudi tuenda tukeba tshimenga tshitshilualua tshidi muibaki ne muenji muikala Nzambi. Katuena tutekela mabanji ha buloba ebu to, hadi bivi bahanda babuela ne mbumba ne dimombe bibinyanga. Bualu etu mabanji adi asanganyibua mu diulu, mudi Yesu musomba ku dia balume dia Mutambe Bunene. Ka tshintu kayi tshia butumbi ne tshia tshikemesha sue bua kumanya ne ditekemena dietu ki ndiashila ha tshinga tshintu to, anu ha mashi ne buakane bua Yesu. Hikala bionso bidi mu nyungulukilu wa musuka wanyi mua kuhuka, diba adi yeye ki ditekemena dianyi ne nshinga udi mukuata buatu buanyi. Ha Kilisto lubueba lushindama mpandi muimana. Miaba mikuabu yonso ndu nteka, miaba mikuabu yonso ndu nteka. Mushindu muine udi Eddie Perronet mufunda musambu au mu bikondo bia dikengeshibua sue. Mpindieu, pikalabi ne diyi diamba kudi banjelu divua dishimata, pamue musanjelo wa Nzambi wamba diyi divua dishala dimana, ne difutu dionso diakaheta difutu diakanyina. Munyi mutuahanduka mpindieu Tuetu katuyi tuteleja Kristo udi wakuila mu diulu au. Mpindieu tangilayi, mmunyi mutuahanduka? Tuetu balengulule luhandu bunene nunku, anji elayi meji ku bualu abu, ludi mu diambedi lubanga kuambibua kudi Mukalenge. Kilisto ngakabanga mudimu wenda. Tshiakenzaye ntshinyi? Tudi tumutangila muvuaye mudihuekesha, wamuenekela muhuekela, muvuaye kayi muena teoloji munene mumanye bimpe to. Kadi yeye uvua mudihuekesha, muhola, wa kalolu. Kavua muyishi wa bukole to. Dienda diyi kadivua diumvuika mu misesu to. Kadi Yone wakahatuka bu nyama wa ntambue wa ukungula, uvua muyishi. Yesu wakahatuka kayi bu nyama wa ntambue wa ukungula to, kadi Nzambi muikale ukuata nende mudimu, ushindika diyi. Nzambi uvua ne Kristo. Petelo wakamba mu dituku dia Mpenta ne, Nuenu bena Izalele, ne nuenu badi basombele mu Yudaya, Yesu wa mu Nazaleta, muntu muanyishibue kudi Nzambi munkatshi muenu, ku bimanyinu ne malu a kukema ne bishima biakenzela Nzambi kudiyi munkatshi muenu bonso, binudi nuenu bonso bantemu babi. Tangilayi muakabatshintshimikayi natshi. Sivua bikengela bua nuenu kuikala bamumanya. Yesu wakamba ne, Nuenu bena lubombu, yeye ne, nudi nuhatuka hambelu nutangila diba ne nudi kulu nkukunza ne kubuita, nuamba ne, kulu nekubuite bikole, ne koku kubalakana ne kuabunya mukole anyi ne bikuabu, nuamba ne, kulu nekuikale kuimpe. Yeye ne, nudi mua kujingulula mudi diulu, kadi bimanyinu bia tshikondu kanuyi mua kujingulula to. Bualu bu nuenu bamanye meme, nunku nudi bamanye dituku dianyi. Ka tshivuaye mufuanyine kuikala muelele lubila lukole dilolo edi se, mushindu muine udi nyuma wende welela lubila mu bayishi bende ne, Diba dikadi pabuihi. Tuetu tudi tujingulula, tudi tutangila bomba ya mushinda, tudi tumanya ne nganyi wangata kaba ka Clark Gable, ne nganyi wenza tshikampanda tshikansanga tshikankenga, anyi nganyi wikala tshindonda tshia mfumu wa ditunga. Tudi tudifila ku biobi abi, kadi katuyi mua kujingulula bimanyinu bia tshikondo. Tukadi ku ndekelu. Ntshinyi atshi? Tudi tutamba kudifila ku ne ndongamu wa televizion udi ulonda ngua bishi, tshikala Suzy mua kuenza ntshinyi, anyi tshivua dina dia mukaji au, ne kuayi Arthur Godfrey mpenyi, mbikasa bia mushindu kayi bienzaye musangu walonda eu. Tuetu bu bena Kristo tudi tusuhakaja nyuma yetu mu nsebela ya budingidingi bua mushindu au. Pavuabi bikengela bua tuetu kuikala mu disambila mu muaba kampanda ne kulonga Bible bua kumanya bimanyinu bia tshikondo tshitudi ne muoyo. Tshidi tshienza tshiotshi atshi misangu ya bungi mbantu ba butekete badi mu biambilu. Ntshia bushuwa, badi kabayiku baya ku binu bua kutuala bulelela bua evanjeliyo to. Si netuikale ne tshia kulumbulula bua biobi abi mu matuku atshilualua. Katuena ne tshia kulengulula kantu nansha kamue to, ne bantu mutudi ku Branham Tabernacle eku emu. Bua kumona bimanyinu ne malu a kukema ne bukole bua Kristo mubika ku lufu, ne hashisha kumanya ne tudi bafuanyine kufila meba etu pa bintu bia tshianana ne kulengulula kuteleja diyi dia Mukalenge Yesu. Munyi mutuahanduka tuetu tulengulula luhandu bunene nunku? Mvense muisatu anyi mvense muinayi ke muaba utuvua bajikijila pa mvense muinayi aha mu dinda emu. Nzambi muikale kabidi ubafikila bujadiki ka ekelekele. Nzambi ubafikila bujadiki. Telejayi diyi. Ne ku bimanyinu, malu a kukema, ne ku bishima bishilashilangane. Bishima bishilashilangane ntshinyi? Bishilashilangane ntshinyi? Bishilashilangane mbuena kuamba ne bia bungi, ne bishima bia bungi. Nzambi mubafidila bujadiki. Eyi Nzambi, ndi ne dieyemena ne netshibuele mu mioyo yenu. Teleja yako. Meme ndi umue wa ku bampasata benu, pamue ne muanetu Neville Kabaka. Ndi musue bua nufunde nutshilame. Bible muamba ne, koku kujuka muntu munkatshi muenu, wamba tshikampanda tshikansanga, kadi katshiyi tshienzeka to, kanutshiteleji nansha, bualu au ki meme udi muakule to, kadi yeye muakule mu dina dianyi, ne tshidiye wamba atshi tshienzeka, diba adi nutshitelejayi. Amen. Bualu meme ndi ne muprofete au anyi muyishi au, tshionso tshidi tshimua kuikala atshi, tshidiye wamba atshi tshio tshienzeka, diba adi mutelejayi. Mpindieu balunda banyi, tumutelejayi yeya. Nyuma Muimpe udi wakula munkatshi muetu au, muikale uleja bishima bishilashilangana ne bimanyinu ne malu a kukema. Katutshiangatshi anu ne kabukuteketa bienze bu malu etu adi enzeka ha tshibidilu aa to. Tuvulukayi ne, tshidi Yezu Kristo umue umue makelela lelu too ne kashidi, ushindika diyi diende. Tudi ne tshia kutshienza. Kaa, suayiku nutshienza. Teyayi ntema. Tshintu tshikuabu tshionso tshikala tshilondele, nansha mene diku diebe, bayebe, mukajebe, bana bebe, tshionso tshidi mua kuikalatshi, utshiteka ha kaba kibidi. Teka Nzambi kumpala. Wenya wamba ne, Mwanetu Branham, ku mutu kua bana banyi anyi? Ku mutu kua ni ntshinyi tshionso, teka Nzambi kumpala. Yeye ikala kumpala. Eli wakatuluka ku mukuna dinga dituku. Yesu uvua muanjelu, musanjela, musanjela wa Nzambi, muela manyi. Ke kusanganaye mukaji kampanda wa mu lufuila wangula tukunyi tubidi. Wambeyi ne, Nde ukangoshela kakato kakese ne ukankebela ku ndambu wa mayi. Ke mukaji au ne, Anu mudi musuke weba ne muoyo amu, ndenu ne tuto tukese anyi musabusabu mukese wa bukula bua ble bua kuenza ka crepe kakese kamua, ne ndenu ne tuanyi tukese tua kuelamu bua kubisohakaja bua kusoha natu bukula, ne ndi ngangula tukunyi tubidi. Mushindu wa tshiena kale uvua ne ki mushindu wa ba Indien wa kutshiamakaja nkunyi ne kuyikuatshishila mudilu lua hankatshi ahu ne kutungunuka ne kuyisonsola. Nkadi kumuenzenze midilu mu tshisuku mushindu awu. Yeye ne, Nenku nyaye kosha kakatu kakese aku buanyi meme ne muananyi wa balume, muananyi wa hambidi, nenku netudie ne netufua. Kuvua kuenzeka mushihu munda mua bidimu bisatu ne ngondo isambombo, kakuyi ku mayi muaba nansha umue to. Muprofete wa disu diumisha mukulumpe awu kutangilaye mukaji awu mu mpala, kuambeyi ne, Anji nda ungoshila meme kato aku diambedi. Diyi dituma kayi sue bua muntu mulume wambila mukaji wa mu lufuila muikale ufua ne nzala bua mudisha yeye kumpala. Tshiakambeye ntshinyi? Bualu emu mudi Mukalenga wamba, tshihanza atshi katshiakushala munda mutuhu, anyi kasu aku kakakushala munda mutuhu to, to ne hatuma Nzambi mvula ha buloba. Diambedi Nzambi Mukaji awu kubuelayi, e kuoshayi kakatu kakese aku, ne kuluayi kukehesha muprofete awu. Kualukelayi buludi ne kuoshayi kakuabu, ne kakuabu, ne kakuabu, ne kakuabu. Kadi tshihanza atshi katshiakashalaku munda mutuhu, anyi kasu aku kakashalaku munda mutuhu to, to ne hakatuma Nzambi mvula ha buloba. Mukaji awu wakateka Nzambi kumpala kua bana bende, wakateka Nzambi kumpala kua ne ntshinyi tshionso. Wakanji kuangata bukalenga bua Nzambi diambedi. Nzambi udi ne tshia kuikala ne kaba ka kumpala mu muoyo webe, kaba ka kumpala mu nsombelu webe, kaba ka kumpala mu bionso biudi wenza anyi biudi. Nzambi udi ne tshia kuikala kumpala. Yeye katu musue kaba kibidi to. Yeye ki mukumbanyine muaba muibidi to. Yeye mukumbanyine tshidi tshitamba buimpe ne tshia kumpala ne bionso bitudi nabi. Yeye ngudi mubikumbanyina. Dina diende dia tshijila dibeneshibua. Bualu Nzambi kabidi ufila bujadiki, uvua ufila bujadiki ne ku bimanyinu ne ku malu a kukema, bishima bishilashilangana ne maha a Nyuma Muimpe bilondeshile disua diende yeye muine dimpe, katshiyi tshivua bantu bamba to, katshiyi tshivua ekeleziya wamba to, kadi tshivua disua dia Nzambi atshi. Ah, bidi bikengela bua tuetu kukeba disua dia Nzambi, ki ndilengelela dia muena mutumba webe, ki ndilengelela dia bana bebe, ki ndilengelela dia bayebe anyi dia mukajebe to, kadi keba disua dia Nzambi ne enza diodi adi diambedi. Hashishe bikuabu bionso, disua dia mukajebe ne disua dia bana bebe nedilue hamue nadi, kadi teka Nzambi kumpala. Mpindieu tangilayi. For unto the angels hath he not put in subjection Bualu ki nkudi banjelu kuakafilaye bukokeshi bua buloba butshivuavua butudi tuamba ebu to. Otherwise, the great angels Mu ngakuilu mukuabu, that minister banjelu in banene the badi heavens, bakuata mudimu mu mawulu abu Gabriela, Mikaela, Abisenta, and the tens of thousands times tens of thousands, ne binunu makumi kuvudija ku binunu makumi bia banjelu mu diulu, anyi binunu bia baprofete bavua kuhabula babu, yonso wa kudibu katshia yeye kakatekaku nansha umue wa kudibu bua kukontononaye buloba butshivuavua butudi tuamba ebu to, nansha umue. Katshia yeye kakambaku ne, Yeshayi, wewe neukontonone buloba to. Katshia yeye kakatekaku buloba mu bukontononyi bua Eliya to, anyi yeye kakabutekaku mu bukokeshi bua Gabriele anyi bua muanjelu anyi mu mukuatshikana yonso eu to. Tangilayi tshiakambeyi Paulo au mutshikala nuzanjika Kilisto, muena bualu butudi tuamba ebu. Kadi muntu kampanda mu muaba kampanda wakafila bujadiki wamba ne, Muntu nganyi bua wewe kumuelela meji, anyi muana wa muntu bua wewe mufuanyine kumumuenekela? Wewe udi mumuhekesha ndambu kuinshi kua banjelu, Wewe udi mumuase tshifulu tshia butumbi ne tshia lumu, ne mumuteke ku mutu kua midimu ya bianza biebe. Mpindieu, nuenu basue kubala atshi, Misambu muanda mukulu, ku inayi too ne ku isambombo, mudi Davidi wakula. Mpindieu yeye mubikila Davidi kaba aka ne nganyi? Atshi si ntshikosa bualu. Muaba au mene, bua ne, nimvua mubinganyi nimvua muhile mu dinda emu pa bualu bua muprofete. Muamba ne, bualu umue wa ku banjelu muamba mu muaba kampanda, Davidi, musanjela wa Nzambi, uvua muanjelu wa Nzambi, bualu uvua musanjela wa Nzambi. Muanjelu muamba, Davidi, muamba mu misambu ne, wewe udi mumuhekesha ndambu kuinshi kua banjelu ba mu diulu. Muanjelu kampanda nguakamba ne Nzambi mumuhekesha ndambu kuinshi kua muanjelu bua kumonaye mua kumuasa tshifulu tshia butumbi, bua wamona mua kukenga ne kulabula lufu, bua kuzanjikibuaye tshiakabidi, bua kumonaye mua kumuvuija kuhiana bintu bionso bia ha buloba. Mpindieu mu Matayi 25 ku 14 mutudi tubala malu aa, Hanyima ha yeye mumane kuhohedibua ha nkuruse ne kubika ku lufu mu dituku disatu, yeye wakatulangana ne bayidi bende ne wakabatuma ne mudimu wa kuya ha buloba bujima bua kuyishabu tshifukibua tshionso evanjelio, kuambaye ne, Makole onso mu diulu ne ha buloba mafidibue mu bianza bianyi. Bukole buonso mu diulu, bukole buonso ha buloba mbufidibue kundi. Tshivua ntshinyi atshi? Muntu ne Nzambi bakadisanga. Logos wakavuijibua musunya ne wakashihibua ne wakabika ku lufu bua dibingishibua dietu, ne uvua diba adi Emanuele muela manyi bua kashidi ne kashidi. Nzambi wakashintulula tshisombedi tshienda kumuka ku nkuasa wa butumbi mu bibuashibuashi muamua kula mu muoyo wa Muanende Kristo Yesu bua kusombelamu ne kukokesha kashidi. Nzambi uvua munda mua Kristo, yeye ki tshikishilu tshia ndekelu tshia nyuma. Nyuma wakashalaku mu ntenta dituku kampanda, atshi nudi bamanye, mu ntenta. Nenku Solomo wakamuibakila nzubu. Kadi Rabi, Mutambe Bunene wa mu diulu, katu usombela mu nzubu miasa ku bianza to. Nenku wewe wakangenzela mubidi. Mu mukanda wa Bienzedi, mu nshapita muanda mutekete, avuaye wakula wakamba ne, Bobu bonso bakadianjila kutshimona, bakamuibakila ntenta. Mose ng'wakibaka nguvua ne ntenta ne kuteka mushete wa tshihungidi, bualu Nzambi uvua ha nkuasa wa ngasa, yeye kavua musombele muomu amu to. Eyo. Hashishe ne, wewe wakangenzela mubidi, mubidi wa Mukelenge Yesu Kristo, muhuekeshe kuinshi kua banjelu bua kulabula lufu, ne kayi ku mukuabu to, anu mutambe bunene wa mu diulu, Kristo. Mfumu wa ditalala, Mfumu wa bamfumu, Mukelenge wa bakalenga, Mufuki wa mutoto wonso wa mu tshibuashibuashi. Eyi Nzambi wakashala kuinshi kua bufuki buenda bua wamona mua kuhikula muntu, muntu wakayi nzubu kayi habuasa, ne kumuhesha nzubu mu diulu, kushiyayi matumbi a mu diulu, kushiyayi dina dia ditamba kutumbuka divua kumua kubikidibua. Nenku pavua ha buloba, muntu kumuhesha dina dia ditamba kushadila divua yiku mua kumuhesha, wamba ne, yeye muana mulela mu masandi, tuambeku tuambeku, mulelela mu tshidilu tshia nyama, musuikile mu mikusu ya bilamba miumusha hanyima ha tshikokedi tshia ngomba, kayi ne muaba wa kuya, kayi ne kumbelu kua kuya, ne wakabikidibua ne Belezebula, mfumu wa bademon, wakakengeshibua, wakatudibua makodi, wakeluludibua, wakabengibua, ne wakaya mu tshina tshia tshitamba kuikala tshia muinshi mula, ne wakenama bua kuheta mutamba kuikala mubi wa kukototu wa ku bandumba. Ke tshiakamuenzela muntu ntshiotshi atshi. Kadi Nzambi wakamubandisha kulu menemene mu mushindu wa ne, bikengela atangila hanshi bua kumona diulu. Muntu wakamuhesha nkuasa wa mutamba kuikala wa hanshi, kumuhesha muaba wa mutamba bubi, dina dia ditamba kuikala dia hanshi. Nzambi wakamubandisha ne kumuhesha nkuasa wa mutamba kutumbuka, ne dina dia ditamba kutumbuka. Dishilangana ndio diadi hankatshi ha tshidi muntu muenze ne Muana wa Nzambi. Ne tshidi Nzambi muenze ne Muana wa Nzambi. Yeye wakinama bua tuetu tuamone mua kubandishibua. Wakalua tuetu bua kungasa wende tuetu tuamone mua kulua yeya. Wakalua kudi bavua kabayi ne nzubu, yeye muine kulua kayi ne nzubu bua tuamone mua kuikala ne nzubu. Wakalua kudi babedi, yeye muine wakavuijibua mubedi bua tuamone mua kuondohibua. Wakalua kudi ngenza mpekatu ne wakavuijibua mpekatu yeye muine bua tuamone mua kusungidibua. Kabiena bikemesha to muakazanjikibuayi. Kabiena bikemesha to mudi yeye udi dilolo edi eu. Nzambi wa muzanjiki ne makola onso mu maulu ne ha buloba mamuhesha. Hakamana mudimu wende wa ha buloba kujika hanu ha buloba, yeye wakalua ha buloba muenza nufika mutoto wa mudinda kuamba umuvua muana wa Nzambi. Yeye kunyukusha demon ne demon yonso bua utuilangana nende awu. Dina dia Mukalenge dibeneshibua. Bademon bakazakala ne bakanyukishibua ne bakasengelela balomba lusa mu buikadi buende. Eyo se Mukalenge. Inferno mujima wakamanya ne yeye uvua nganyi. Wakenda mu didihuekesha kayi ne muaba wa kutekayi mutu. Mu bufuku kampanda bua mvula, nyama mine ivua imufuka, nyunyi ya muulu idiku ne masua, ne mikenge idiku ne mena. Kadi muana wa muntu kena ne muaba wa kuteka mutu wende mubenesha awu to. Bushuwa, si muvuayi. Yeye wakalua mpekatu, wakalua mushadile ne mulekelela. Kadi demon ivua mimanye ne yeye uvua nganyi, yakasengelela ilomba lusa. Yakamba ne, Bua tshinyi udi mulue bua kutukengesha kumpala kua diba dietu kadiyi dianji kulua? Kadi avua bayishi bamubikila ne Belezebula muena lubuku ahu. Demon yoyi ivua imubikila ne Muana wa Nzambi udi ne muoyi, ne isengelela ilomba lusa. Ka situdi bafuanyine kuimana nukakese tshianana sue. Wewe udi nganyi situambeku tuambeku? Mudimu udi wenza udi ne mushinga kayi? Anyi kazubu kakese katudi naku kaka kadi ne mushinga kayi? Kashinyi katudi naku kaka kadi ne mushinga kayi? Wewe muana mutekete wa bakaji, ka wewe kena dihotaku. Bulenge budi nabu abu budi ne mushinga kayi mpindieu? Nuenu nsongalume idi ne nsuki ya ikenka mifununuke ne makaya malulame abu, sinuadiakukoba madinga dituku, hanuakukobama bua bungi bua bidimu. Kadi Mukelenge abeneshibue sue. Wewe ne musuka udi muledibua tshiakabidi, newikale ne muoyo kashidi ne kashidi, bualu yeye wakavuijibua wewa bua ku ngasa wende wewe kuvuijibua yeya ne kukulongololayi muaba. Ka tuetu badi bela meji ne tudi ne bilamba bia kuikala tushintulula ne ndambu wa biakudia mu nzubu abu, tshitudi ki tshinyisi. Nzambi simufuanyine kubiangata mu kasunsukila ka kasunsa. Mueyelu webe mene simukuata mu tshianza tshiende, ne yeye munkatshi muetu bua kuondoha babedi, bua kuamba hatoke ne kujikula ne kudianjila kuamba malu ne diba dionso anu mu biobi, ne uditatshisha mene ne bua kubisha kamushiha kakese ku lufu kavua kafu munkatshi muetu. Yehowa mutunyungulukila. Yehowa munda muetu ndi munene ne wa bukole awu. Hakafueyi kuela bu meji ne bakamuheta, ye kubanda mu inferno. Hakumuka ha buloba dituku diakamuhohela ha nkurusa adi, wakabuela mu miaba ya bajimina. Bible muamba ne, wakaya kayisha misuka ivua mu buloko ivua kayiyi minyingalale tshikondo tshia lutulu mu matuku a Noa. Hakafueyi, nyuma wende kumumuka, wakalua tshiakabidi Logos. Yeye ndimona si wakamba ne, ndi mufume ku Nzambi, ndi ngalukila ku Nzambi. Ne Nzambi uvua dikunji dia kahia diakalombola bana mu tshihela adi, ne havuayi hanu ha buloba. Nenku hakafueyi, wakalukila tshiakabidi ku bukenka. Paulo wakamumona, yeye uvua bukenka. Nansha umue wa kudibu kakamumona to. Bakamona Paulo udishinda hanshi, tshintu kampanda tshiakamututa ne tshivua mu bukenka. Paulo kuambaye ne, Undi nkengesha nganyi? Uvua muamba ne, Shaula, Shaula, udi unkengesha bua tshinyi? Yeye ne, Nganyi awu? Yeye ne, Meme Yezu udi ukengesha. Ne mbikole bua wewe kukandamana. Hashishe kuyayi kalongo bukenka abu. Paulo wakalukila mu Bible bua kujandula tshivua bukenka abu. Ke kufundaye mukanda eu. Yeye udi Yehowa umue umue awu. Bukenka bumue bumue abu mbuvua mu tshihela ne bana ba Izalele ne havua Petelo mu buloko. Benga bua bukenka buakabuela ne kukangula bibi abu ne ku ngasa wenda bua muntu nansha umue kahetshi hakubingila ka bikala kumua kuha muoyi ba misanjela badi kabayi balonga kalasa aba ne kuvuluka ki musanjela awu to mukenji yeye mutuluka tshiakabidi mulue netu mumuenekelu wa dikunji dia bukenka. Yeye udi ukuata mudimu ne bishima ne bimanyinu biende bimue bimue abi, kakuyi tshintu nansha tshimue tshia katshiyi tshia mu Bible to, mushala ne mu Bible, mutshielema mu bukokeshi. Uhatula butumbi buenda hatoka, uleja bukola buenda. Dina dienda dia tshijila dibeneshibua. Ndi mumanye ne ndi ne tshia kuikala nuela meji ne ndi muhala. Kadi ka dikisha dia tshiendelele dibenesha didi mu muoyo wanyi adi. Bihehele bikole nansha bidi mua kututa. Longu luanyi ndukuatshile munda mua tshilamba tshikudika. Ne hakumumona hakafueyi mu mushindu wa ne ngondu wakaheta disama dia mutu, diba diakabuela mu nkankala wa dituku, ne hakayeyi mu miaba ya bajimina, wakakokola ku tshibi, ne tshibi tshiakunzuluka. Bible muamba ne, wakayisha misuka ivua mu buloko ivua kayiyi minyingalale mu tshikondo tshia lutulu mu matuku a Noa. Hanyima ha yeye mumane kufa ha buloba ebu, muanetu wa balume, muanetu wa bakaji, hakafueyi, mudimu wende wa ha buloba uvua mujika, kadi utshivua anu ukuata mudimu ne utshitshidi anu mu mudimu dilolo edi. Amen. Wakakokola ku bibi bia bajimina. Bible muamba ne wakakokola ne wakafila bujadiki ne meme ke diminu dia mukaji adi. Ndiye wakambabu kudi Adama awu. Ndiye wakambabu kudi Enoke ne nealue ne binunu dikumi bia bansantu bende awu. Ndi mwana wa Nzambi udi ne muoyo awu. Kadi nuenu nudi bajimije dituku dienu dia ngasa ku dienza dia mpekatu. Kadi bakavua badianjila kunuambila kudi banjelu, Enoka, Noa, ne mvua ne tshia kulua bua kuuja diyi ne diyi dionso dia Bible wa Nzambi. Ndi kabaka bu ntemu mu ditunga dia bajimine emu, dikubayishayi. Huekayi too ne mu iferno, buludi too ne ku bibi bia iferno, kukokoleyi ku tshibi, diabulu kukanguleyi tshibi, kuambeyi ne, mpindieu asaka masala ubuka. Kumujahulayi nsahi ayi ku mikaba kuamba ne, wewe diabulu, udi muenza mikaka ntantamula. Tshiki mu Bible emu mena. Ndi nkufika mu katantshi kakese. Udi muenza mikaka ntantamula, kadi ngalu bua kuangata bukokeshi. Kukuata hinse yayi kadi kumututa museba kumusakila munda amu, kukanga ku tshibi. Kuluaye kuangata Abrahama, Izaka ne Yakobo mu dituku disatu, yeye kubika ku lufu, ne aba bavua balala mu lukita e kujukabu hamue nenda. Ah, haleluya! Kabiena bikemesha to hadi muedi wakasala muamba ne, ne moyi yeye wakananga, ufua yeye wakansungila, mujikibua yeye wakangata mpekatu yanyi kuya kayishiye kula, ubika ku lufu yeye wakambingisha tshianana bua kashidi. Dinga dituku yeye nealua, ka dituku dia butumbi. Monji udi usuikakaja mioyo yetu ne buobumue bua buena Kristo ubeneshibua. Dinanga dia Nzambi hakabikayi ku lufu kakuakejika buenda yeye to. Nansha nanku, utshivua kabidi ne mudimu wa dienza. Bible muamba ne, yeye wakabanda mu diulu ne wakahesha bantu maha. Kuvua tshiuyuya kampanda tshivua tshilembelele kuulu kua buloba, tshia midima, tshia dibungama, tshia lufu ne ditshioka. Masambila kavua mua kubanda to, bualu difuta dia tshibawu ke divua dienjibua to. Kadi wakaya dia mumue dia tshilamba tshikudika atshi, wakahenga njila, wakahanda tshilamba tshikudika tshia bubedi, wakahanda tshilamba tshikudika tshia mpekatu, wakahanda tshilamba tshikudika tshia ditshioka, wakahanda tshilamba tshikudika tshia dibungama dikola, wakahanda tshilamba tshikudika tshionso, kusebela mutambakanyi tshibeba, ubanda mu tshibeba tshia mfumu. Ka ekelekele hakahita ingondu ni mitoto wenda uyanu kuya hanyima henda bavua benda balonda mbansantu badihungila dikulukulu Abrahama, Izaka ne Yakobo bakabanda buludi ne kubuela mu maulu a diulu hatshivua bukula menemene ne tshimenga atshi. Ndi mua kubamona batuhula mesu mulu. Abrahama kuambeyi ne, ki tshimenga tshimvua meme mujingajinga bua kumona tshiatshia. Ah, lua kuaha Izaka, lua kuaha Yakobo. Ah, tuvua benyi ne bena luendu ha buloba, kadi tshimenga atshi si ntshiotshi tshiatshia. Ki tshiotshi tshituvua bindila tshiatshia. Ne Bible muamba ne bakela lubila lukola ne, ambulukayi nuenu bibi bia kashidi, bikalayi bambuluka, bualu mfumu wa butumbi nya ubuela. Ki banjelo bavua hanyima ha bibi abi kuandamunabu ne lubila lukola kudi banjelo bavua hanyima aha, kuambabu ne, mfumu wa butumbi eu nganyi? Ki banjelo badi hambelu aha, baprofete abu kuambabu ne, mukalenge wa biluilu mukole mu mvita. Ki kutuabu mbota ne bibi abi kukanguka bi. Ke kutulukaye munkatshi mene mua misesu amu, mu tshimunyi awu, mu butshimunyi, ne bansantu ba dihungila dikulukulu benda balonda hanyima hende, musombe mu nkuasa wa butumbi, kuambeyi ne, Tatu, ki bobo abasi, mbeba wewe. Yeye ne banda kuneku usomba, too ne hangavuija bena lukuna bebe bonso tshitekedi tshiebe tshia makasa. Hatudi tubala, tudi tusangana atshi mu mifundu emu. Eyo. Telejayi. Mpindieu tudi mu mvese wa muanda mukulu eu. Hashisha, yeye wateki bintu bionso mu bukokeshi muinshi mua makasa ende. Bualu yeye wateki bintu bionso mu bukokeshi muinshi mua makasa ende, kakashiya tshintu nansha tshimue tshidi katshiyi muinshi muende to. Kadi mpindieu katuena tumona bintu bionso biteka muinshi muende, mbuena kuamba ne, lufu. Katuena banji kumonamu lufu to bua mpindieu, bualu tutshidi anu tufua, tudi tumona lufu. Kadi, mvese wa tshitema, kadi tudi tumona Yesu. Amen. Telejayi. Tudi tumona Yesu uvua muhekeshibua ndambu kuinshi kua banjelu bua bisama bia lufu awu, muashibue tshifulu tshia butumbi ne lumu, bua ku ngasa wa Nzambi yeye wamona mua kulabula lufu lua muntu yonso. Wakahuekeshibua kuinshi kua banjelu bua tshinyi? Bua wamona mua kulabula lufu. Bivua bikengela afua, bivua bikengela alua bua kufua. Tangila kabaka we mulunda wanyi, kuhu kuhu kuetshi muoyo to. Havua Yesu wenda uya, wenda ubandaka kunahu, lufu luvua lunyunguluka lumuvumina ku mutu vum vum vum. Tuangatayi tshimfuanyi tshietu ku Yelushalema tshia bidimu binunu bibidi kuaka, ne munyi muudi mua kutshibengase? Ndi ngumvua mutoyi wenda uluila mu musesu amu. Ntshinyi atshi? Ntshintu tshienda tshituta ntuntuntu hanshi. Nkuruse wa kale mukaya bala wenda uhueka uhatuka mu bibi bia Damaseke wenda ututa hanshi ntung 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 ha nsakala buawu. Nsakala bua minene ayi itshidi anuku ututa hanshi ntung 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 ha nsakala bua minene ayi ahu ntum ntum. Ndi mmona dizololoka dia mashi mu musesu amu. Ntshinyi atshi? Muntu udi kayi muenze bualu bubi nansha bumue to, anu buimpe ha buobu. Bantu bavua mpofu kabakamumanya to, kabakamujingulula to. Wewe udi wamba ne, mpofu bavua mua kuikala ne lumonu luabu anyi? Udi anu mua kuikala ne lumonu luebe alu kadi muikale mpofu. Nudi nuitabuja nanku anyi? Bible ngudi muamba nanku. Nudi bavuluka Elisha mu Dotana muamuanyi? Wakahatuka ne kufofomija bantu abu, kuamba ne, Mpindieu ndonda yako. Bavua mpofu kudiyi. Nenku bantu se badi mpofu dilolo edi. Ekeleziya kampanda udi kayi witabuja diondoha dia kudi Nzambi, kulua butamakatambaka too ne kundi musangu kampanda bamba ne, Mvuijaku mpofu. Mvuijaku mpofu. Kuvua nkua muanetu Wright, yeye ne, Mvuijaku mpofu. Yeye ne, Paulus wakavuija muntu kampanda mpofu musangu kampanda. Yeye ne, Mvuijaku meme mpofu. Meme ne, Mulunda wanyi, diabulu si ukadi mumane kutshienza. Wewe si ukadi mumane kuikala mpofu. Bushuwa si ke tshiukadi. Yeye ne, Ondo hakumona mukese wa bakaji eu nenku nenkuitabuje. Meme ne, Sungila wewe ngenza mpekatu wawa nenku meme nenkuitabuje. Tshia bushuwa se, ka, muakambaye, bikengela yeye itabuja se. Meme ne, Si mbia muomumue kaba aka. Bikengela tshikale mu ngasa mudishikamina wa Nzambi. Diabulu, nzambi wa buloba ebu awu, mmufofomija mesu a bantu. Badi ne mesu kadi kabena bamona to. Mudi Bible muamba. Ke yeye awu wenda ubanda ne musesu, wenda udikoka ushiya bidiatshilu bia makasa ne mashi mu kubanda kua mu njila aku. Lubulubulu lua lufu luvua mu dinyungulukamu lumusuma, lumuvumina ne anu mu katantshi kakese tshianana emu meme ne nkuheta. Yeye ukavua wenda uteketa, muikale ne nyota ya mayi. Musangu kampanda bakangasa tshingoma, mulala hanshi ha mu mpata, mashi mikale anu azololoka. Meme kuela lubila lukola ndomba mayi. Ke mulunda wanyi kuyayi lubilu, kuangataye tshifulu tshienda e kutshielaye mu mayi. Mayi akala amatengebela awu ne tusanda mu mayi awu. Kuluayi, ke meme kutubula mukana, kutshikamayi, bualu mashi avua azololoka bienze bu mushimisi muaba uvuabu bangashile tshingoma basunsula awu. Nyota kayi! Diba adi ndimanye tshivua mukalenga wanyi ne tshia kuikala mushala hanyima ha mashi mazololoka dinda dijima adi, kumukela ha diba tshitema too ne ha diba isatu wa dilolo, muikale ujimisha mashi bungi nanku. Ndi mona muzabi wenda diambedi bienze bu tuuma toba tukese tukese hoho. Ki tuuma toba atu kubanga tuenda tudiunda, tuenda tudiunda ne kudisanga tu kuenza tutshidikeji tshinene menemene tshia mashi tshimututa ku mukolo havua wenda uyahu. Avua mashi a Emanuwele. Ka, buloba kabuvua buakumbanyine to. Kadi havua wenda ubandahu, lubulubu luelu munkatshi mua kumusuma luakenza tshinyi? Ndekelu wa bionso kumusuma lusu. Kadi, muanetu, muntu wetu kena yonso we mumanye ne, tshishi kampanda anyi lubulubulu lolu anu lukusuma musangu umue bua disumangana dialu buajiki, kaluena mua kusumangana kabidi to, bualu hadi lulumuka ludi lutula kalonda kalu. Ke bua tshinyi biakakengela bua Nzambi kuvuijibuaye mubidi. Wakangata kalonda ka lufu mu mubidi wenda ne wakatula kalonda ka lufu aku. Dina dia Mukalenge dibeneshibua. Lufu ludi mua kuvuma ne kusuma, kadi kaluena mua kukuenzela bualu to. Paulo hakumvua lubulubu alu luvuma lumunyungulukila, lufu nduvua luenda lulualu, kuambaye ne, Eyi lufu, kalonda kebe kadi henyi? Uvua mua kufunguna ku Kalvario kuvua kukashala mu mubidi wa Emanuele. Butshimunyi buebe budi henyi? Kadi tuasakidila kudi Nzambi udi utuheshela butshimunyi ku Mukalenge wetu Yesu Kristo. Eyowa, katutu tumona bintu bionso to, kadi tudi tshia bushuwa tumona Yesu. Yeye wakahuekeshibua ndambu kuinshi kua banjelu bua dikenga dia lufu. Bualu bidi bikumbana buende yeye, yeye muena bintu bionso, bua ku yeye nkutudi ne bintu bionso. Mu ntuadijilu, bana ba balume ba bungi ne muvuijibue kapitene munene wa luhandu luetu ku dikenga. Mushindu umue uvua mua kulua kapitene wa luhandu luetu bivua bikengela akenga. Telejayi meyi malenga aka aba mpindieu. Telejayi aku mpindieu. Bualu ni yeye udi ujidilangana ni aba badi bajidibua badi bonsu umua. Ka kena na yikunu mwana monji wa mvinyo ni ditamba muaba wanyi bonsu umua. Kichidi tshienze ni yeye kena ni bundu bua kubikidibua bu ni mbana babu to. Nuamonu anyi bua tshinyi? Telejayi mvese udi ulondawu. Wamba ni nimanyishe dina diebe kudi bana betu munkatshi mua ekeleziya meme ninkuimbile meyi adi kusamuna nawu. Kabidi ni ninteke dieyemena dianyi kudiyi. Kabidi ni monaku ni kimemeu ni bana baudi wewe mumpesha. Bua bualu abu diba adi bu mudibi ni bana mbabanyanganyi ba mubidi ne mashi bia muomumue yeye muine henda wakalua muabanyanganyi wa biobi bimue bimue abi. Bua ku lufu luendalu yeye wamona mua kubutula eu udi ne bukole bua lufu, mbuena kuamba ni diabulu, ne kusungila aba badi ku bua ku bua lufu bavua misangu yonso anu balamine mu bukokeshi mu buhika. Muntu uvua misangu yonso anu ne buowa bua lufu. Kristo wakalua mpekatu, wakahuekeshibua bua kuambula lufu hambidi hende. Yeye kena ne bundu bua kubikidibua muanetu to, bualu wakatetshibua anu mutudi tuetu tetshibuemu. Yeye udi mua kuenza kuikala mutuakuidi wa mushindu mujalama, bualu yeye wakatuala ditetshibua dia mushindu anu umue diudi wewe utuala adi. Nenku yeye wakangata kaba keba, muikale mumanye ne kuvua kumufuanyine kukangata wewe muine to. Hananku, muanetu wa balume, muanetu wa bakaji, kuena kumona anyi tshintu tshionso mukabujima ngasa tshionso nko ngasa kinchi udi wewe wenza to nansha bia munyi ntshikadi yeye mumane kukuenzela. Mpindieu wewe kuena mua kuenza tshintu nansha tshimue bua kukumbanyina luhandu lueba to. Luhandu lueba ndiha Kristo wakalua mpekatu bua wewe kulua muakana. Nenku yeye udi kapitene munene wa mushindu mujalame bua luhandu luetu, bualu yeye wakakenga anu mutudi tuetu bakengemu, wakatetshibua anu mutudi tuetu tetshibuemu. Ni yeye kena ne bundu bua kubikidibua ni muanetu tuetu to, bualu yeye mumanye bitudi tuhitshila. Ka dina diende dibeneshibua. Bualu ntshia bushuwa ni yeye kakangata muenekelo wa banjelu to, kadi wakangata wa diminu dia Abrahama hambidi henda. Ka ekelekele yeye kakalua muanjelu to, wakalua diminu dia Abrahama. Nenku tuetu bikala bafua mu Kristo, tudi tuvuala diminu dia Abrahama ne tudi bahianyi bilondeshile mulayi. Nuamonu anyi? Yeye kakangata kumuenekelo wa muanjelu to, yeye kakalua ku muanjelu to. Yeye wakalua muntu, wakalua diminu dia Abrahama, wakangata kalonda ka lufu mu mubidi wende yeye muina bua kutuhungisha ne Nzambi. Ne mpindieu musomba momwe bu mutuakuidi. Ekelekele munyi mutudi kubafuanyine kutshibenga swe mulunda wanyi. Telejayi. Wherefore, in all things it behooved him to be made like unto his brethren, Kibwa tshinyi mu malu wonso bivua ne mushinga kudi bua kuvuijibua imufanangana ne bana babu, merciful, bua wamona mua kuikala muakuidi munene ne wa luse ne lulamatu mu malu adi atangila Nzambi, to make reconciliation bua kuenza dihungisha of the bua mpekatu people. wa bantu, bua wamona mua kuikala muhungishanganyi. Nuamonu See, there was enmity kuvua lukuna hankatshi ha Nzambi ne muntu ne muntu nansha umue. Bakatuma banjelu baprofeta bobo abo kabavuku bua kuangata kaba keba to, bualu bikengela bua kusambila bo bobo bina kabavu mua kuangata kaba aku to. Diba adi ye wakatuma mikenji, mikenji ivua mpulushi ivua utuela mu nzubu wa lukanu, kayivua mua kutuhatulamu to. Kutumayi mikenji, He sent the prophets, he sent the righteous, and everything could not make kutumayi an atonement. baprofeta, kutumayi bakana ne bikuabu bionso kabiyi mua kuenza difuta dia tshibawu to. Kadi yeye kutuluka ne kulua umue wetu. Ah, ekelekele ndi njinga bua tuikale kuni diba dia bungi mpindieu mene. Ndi musuku yenenu to ne ku mukenji wa buhiku diawu. Kadi katone ne diba to. Kadi ne bua katantshi kakese tshianana. Tshimfuanyi tshilenga tshidi mu Luta ne Naomi. If you'll see there, the Bu nuenu mua kumonamu dihungisha, mushindu uvua muena budimi muntu uvua ne tshia kuhikula bintu bivua bijimina ne biya biawu, bivua bikengela kuikalayi tshilongo kudi muntu uvua mujimija bintu biende awu. Ke bua tshinyi biakakengela bua Boaza kuikalayi uvua tshilongo kudi Naomi bua wamona mua kuheta Luta, ne hashisha bivua bikengela bua kuikalayi mukumbanyina. Bivua bikengela bua kuikalayi mukumbana bua kutshienza, bua kuhikula bivua bijimina. Nenku Boaza ku tshibi tshia tshimenga wakafila bujadiki bua bantu bonso bituilangana ha kukohola kua tshisabata tshiende ne yeye wahikulu Naomi ne biende bionso, ne bivua bikengela ikala tshilongo. Nenku ke bua tshinyi biakakengela bua Kristo, Nzambi, alua tshilongo kutudi tuetu. Nenku wakalua hanuni uvua muntu, ne wakatuala ditetshibua. Ne bakamuseka, kumueluluila, ne kumukengesha, ne kumulengulula, ne kumubikila Belzebula, ne kumuhetula, ne wakatuala dinyoka dia lufu. Nuamonu anyi? Biakakengela kuikalayi tshilongo kutudi. Biakakengela bamushiminyina malu, bualu wewe mbakushiminyina malu. Biakakengela ambula mabedi, bualu wewe udi mubedi. Biakakengela ambula mpekatu, bualu ivua mpekatu yeba wewa. Ne biakakengela alua tshilongu. Mushindu muhele uvua yiku mua kutuhikula uvua ngua kuikala tshilongu kutudi. Ne mushindu wakalua tshilongu mpakuvuala kua buenekelu wa mubidi wa bubi ne kulua umue wetu. Ne mu tshiotshi atshi wakafuta mushinga ne kutuhikula e kutualuja mu buobumue bua Tatu. Ka musungidi kayi husue meyi ki mafuanyine kukubiamba to. Bualu mubidi yeye muine mukenga muikale mukokesha ne mukumbana bua kulua kukuatshisha aba badi batetshibua. Kulua kukuatshisha mbuena kuamba ne kumvuilangana lusa. Bidi ne tshidi tshienza ne yeye alua tshiotshi etshi mbua wamona mua kukumvuila luse wewe udi udi neba mabika ne malawu ne ntatu yeba ya mikese ya munda ne ya hambelu ne matetshibua eba enda adiunda mu mushindu awu atuala nunu lutatu. Yeye mumanye mua kukumvuila lusa, yeye musomba mamua bua kuakuilangana, musomba mamua bua kukunanga, ne nansha muudi uhambukamu, yeye kakukulekelaku to. Neatungunuke anu ne kukulonda ne kukuokola ku muoyo webe. Kakuena muntu mutue tshimpingu mu tshitanda emu udi kayi mumanye ne Nzambi utu ukokola ku muoyo wende ku dituku ne ku dituku eku to. Ne yeye neatshienze ne kutshienza hautshiena wa tshifuaka ha buloba ebu ahu, bualu yeye mukunanga, mukuhikula. Bedi ba tusala mbatetateta, bafundi ba mikanda badi bateta, muntu udi uteta bua kuamba hatoke tshiena-bualu tshia dinanga, kadi katshiyiku mua kuheteka mu biakuidi bia buntu nansha. Umue wakamba ne, Ka dinanga dia Nzambi, mushindu muine udidi dibanjika ne dikezuka sue, mushindu muine udidi kadiyi kondola kumana ne dikola, neditungunuke ne kuikala kashidi ne kashidi. Musambu wa bansantu ne banjelu. Bu tuetu mua kuuja mbuu ne mayi a mufundu, ne bu maulu mua kuikala mavuijibue mukanda muvunga, tshituta tshionso ha buloba tshikala kasala, ne muntu yonso muikale bu ne wenda mudimu mbu mufundi bua kufunda dinanga dia Nzambi wa mulu, mbifuanyine kukamisha mbu anyi mukanda muvunga awu kawuyi kumufuanyine kukumbanawu bionso to, nansha wowu muololo eku ne eku kua diulu kua diakumvuaku to. Kakuenaku mushindu wa tuetu kumvua mudi didifila dinene diakenza yadi to, mulua ha buloba ne mutuhungisha ne Nzambi. Hashisha kualukileye kuamba ne, Mpindieu ntshiakunushiya kanuyi ne busambi to, ningalukile bua kuikala nenu munda muenu mene to ne ku ndekelu kua buloba. Nenku sikitetu aba lelu eu bikale ne muoyo ku tshikondo tshia nshikidilu, ne Yesu umue umue au, ne bintu bimue bimue abi, bimanyinu bimue bimue abi, malu a kukema amue amue au, luhandu lumue lumue alu, nyuma umue umue au wenza bintu bimue bimue abi, evanjeliyo umue umue au, diyi dimue dimue adi, bifuanyikijilu bimue bimue abi, mamueneshibua amue amue au, bintu bionso mbia mushinga kutudi bua katulengululu luhandu lunene elu to, bualu netuikale ne tshia kulumbulula dinga dituku bua tshitudi tuenza ne Muana wa Nzambi. Yeye udi ha tshianza tshiebe dilolo edi, wewe ngenza mpekatu, wewe udi mutue tshimpinga awu, tshiwikala mua kuenza nende ntshinyi? Wewe udi wamba ne, eh, nintshiladikija bua musangu kumpala, kadi vuluka ne kuenjiku nanku to, kakuenaku mushindu to nansha kakese kuikala ngenza mpekatu bua wewe kumuka mu tshitanda emu kadi kushala wa muomumo to. Kuena mua kutshienzaku to. Pilatu, bufuku kampanda wakateta kutshienza, wakalombesha mayi ne koweyi bianza, kuambaye ne tshiena ne bualu natshi to, bijale bu ne ntshituku mutshimona katshia to, tshituku muanji kumvua evanjeliyo to, tshiena musue kuikala nende bualu to. Yeye uvua kumufuanyine kutshiumusha ne diowa dia mayi ku bianza anyi? Nansha. Ndekelu wa bionso, nudi bamanye tshiakenzekela Pilato anyi? Wakajimija lungenyi ne musuise muamua kutuvua tshidimu tshishale etshi tuyisha evanjeliyo. Hatudi tuakulangana aha, kudi muanu muele wa kala wamba ne kudi dijiba dia mayi muntu amu. Kudi bantu balua bafumina ha buloba bujima balua kubandila ku tshidimu tshionso. Mu tshikondo tshia dihohedibua dia hankuruse, Pilato wakadiela mu ekufuayi mu kudishibeya, kutuhika ekudiela mu mayi ne kudishibeyamu. Ne ku tshidimu tshionso, dituku dimue dimue adi, mayi a bleu adi asaba ahatuka mu dijiba adi bua kuleja ne Nzambi wakabenga mayi au. Mayi kenaku mua kusukula mashi a Yezu ha bianza bieba anyi ku musuka weba nansha. Kudi mushindu anu umuehele wa kutshienza, nkutshitaba bu difuidibua dieba sungasunga dia lusa ne kuhungishibua ne Nzambi. Tusambilayi. Tatu wa mu diulu, tudi tukuela tuasakidila dilolo edi bua diyi, bualu ditabuja didi difuma ku diteleja, ku diteleja dia diyi. Tudi tukuela tuasakidila bua Yesu, ne hatudi tumona dituku dinene ditudi ne muoyo edi, mudi bimanyinu ne malu a kukema, mushindu utudi tulekela malu aa atufinuka aya. Nzambi tabaja ku mesu a bantu mu tabernakle eu dilolo edi bua bamone oku ne bumvue ne mu meba ndekelu mutudi emu. Diba ndiedi diasa lubilu, katutshiena kabidi ne diba dia bungi dia kuikala kaba aka to, ne nebikengele bua tuamonaku Yesu, ne netuikale ne tshia kubadibua bu batungidianganyi, bualu kakuenaku kabingila to. Mu dinda emu hawafidi tshikena kumona tshinene tshia bukole atshi tshia muntu bune tshia kulua kaba aka atshi ufumine ku ditunga dia kula diadia ne hakumumona kakuyi mpata nansha mikese to ujuka mu dikalu dia balema adi uheta lumonu luenda mikolo yende kukolakana wakosolola tshitanda tshijima wenda utshonkomoka ne utumbisha Nzambi. Bidi bileja ne Nzambi utshilana ne bukole bua kumabua aa kujudila Abrahama bana. Hakumona bikena kumona muakamba Yesu ne, ntshiena ngenza tshintu nansha tshimue Tatu kayi mundeja to. Tshiena mua kuenza tshintu nansha tshimue to. Bampofu bakamulonda kuambabu ne, Ikalaku netu lusa. Kuambaye, kulengaye mesu abu kuamba ne, Bilondeshile ditabuja dienu, binuenzekela nanku. Mpindieu Mukalenge, tuetu tudi tumona Yesu. Katuena tumona bintu bionso to. Tudi tumona ne tutshidi anu tukafila bansantu betu ku nkita ne tuendela ha nkita ya muntu ne mukuende. Kadi tuetu tudi tumona Yesu, wakafila mulayi au. Tudi tumona mudiyi netu, kayi Yesu wa mu lukita to, kayi Yesu wa kukadi bidimu binunu bibidi to, kadi Yesu dilolo edi udi netu awu. Tudi tumumona mumueneshibue mu bukole buende buonso ne bimanyinu ne malu a kukema. Nzambi suaku bua katulenguludi ku luhandu lunene elu to, kadi suaku tuluhukila ne tuluitaba ne tuikale ne kanemu ne tuikale ne muoyo ku lolu too ne ku dituku dialua Yesu kuya netu kumbelu. Enza kunanku Mukalenge. Tudi tulomba nunku mu dina diende. Ne hatutshidi ne mitu yetu minyika aha, ndi ndikonka ni kudiku muntu mu tshitanda emu dilolo edi, ku buikadi bua Nzambi bua Nyuma Muimpe emu, kufuanyine kukuamba ne, Muanetu Branham, meme ndi mutuishibue ne ndi muhila, ndi mutuishibue ne ndi muhila, Nzambi wambuluidi mpekatu yanyi, ne ndi mumanye ne ndi muhila. Ndi ngela tshianza tshianyi mulu kudiyi ndomba luse dilolo edi. Nzambi, ikalaku nanyi lusa, ndi muhila. Udi kumufuanyine kuenza nanku anyi? Hatudi tuanji kuindila ne mukatantshi emu aha, koku muntu kabaka udi musue kuamba nanku, kudi dibatizangana dikala mua kuenzeka anu mukatantshi emu. Biwikala ngenza mpekatu, meme wewa ndi mufuanyine kunyingalala, munyi muudi mua kubenga dinanga dia kadiyi kufuanyikija dia eu wakafua awu? Nzambi wa mu diulu wa tshijila wakalua muntu mubiha, kabiyi ne yeye wakenza mpekatu to, kadi mbualu uvua ne mpekatu yebe wewa, ne muyambula muya nayi too ne ku Kalvario, ne wewe kuyi kumusue kuitaba dikufila dia luse adi anyi? Kuena kumusue kutshitaba dilolo edi anyi? Hatutshidi ne mitu yetu minyika aha, Muntu kampanda ambaku ne, Umvulukaku muanetu Branham, yewu ngela bianza bianyi mulu kudi Kilisto, ngamba ne, Ikalaku nanyi lusa, ndi, ndi muhila, ndi musue kuhungishibua ne Nzambi. Udiku mua kuela tshianza tshiebe mulu anyi? Eyo, pikalabi ne bantu bonso mbena Kilisto, diba adi tusambilayi. Tatu, tudi tukuela tuasakidila dilolo edi, mudi bantu bonso muaba eu bikale bena Kilisto, muafidibu bujadiki bumue bumue abu mu kushala bahuwa, mudi mpekatu yabu yonso muinshi mua mashi. Nenku ndi ne kusakidila kua bungi bua bualu abu. Babeneshaku Mukalenga. Ka, ndi ne disanka dia bungi mudibu baheta dihungisha ku mulambu wa mashi, ku diteleja dia diyi, dioweshibua dia ne mayi ku diyi ki didi ditukezula, didi ditufikisha ku muaba wa mutamba bunene, kudi ngenza mpekatu ne midima yende mibiamibi alayi uvuijibua mutoka ze bu neige. Makeji makunza mpekatu asukudibu ne tukadi bifukibua bihabiha mu Kristo. Mushindu muine utudi tukusakidila wewe bua tshiotshi etshi. Mpindieu mudimu wa dibatiza wa semenyi, ndi ngumvua ne inabanza mutekete eu dilolo edi udi ne tshia kubatijibua kaba aka mu dina dia Mukalenga wende. Eyi Tatu wa mu diulu, tudi tulomba bua ubenesha kusongakaji eu. Mushindu mune udi meji anyi ahingana nuhanyima kukadi matuku makese tshianana sue hamvua ndo mu Henryville ne mona muana wa bakaji mukese mulenga wawa wenda wendakana mu musesu. Kadi dilolo edi ukadi mamu inabanza wakuitabi bu musungidi wenda sungasunga. Nsombelu mukolele muana awu Mukalenge. Eyi Nzambi, kadi diulu ndia tshia bushuwa buenda yeye. Nenku tudi tukusakidila bua bualu abu. Tudi tulomba Nzambi bua ubenesha kusongakaji eu mpindieu ne hadi ulua bua yeye kubatijibua mu mayi aha, suaku umuuja tente ne Nyuma Muimpe wa Nzambi. Enza kunanku Mukalenga. Suaku bua musuka wenda utuhika anu ne disanka, ubuele mu mawulu, enza kunanku bua butumbi buebe. Tudi tulomba nunku mu dina dia Yesu. Amen. I want to read from Acts. Ndi musue kubala mu Bienzedi, nshapita muibidi. Petelo ngudi wakula mu dituku dia Mpenta. Dibatiza dia nzanzanza dikavua kudienjibua katshia mu ekeleziya wa bena Kristo. Petelo utandisha Bafalese ne bampofo abu bua dibenga kujingulula Muana wa Nzambi, wamba muvua Nzambi mumubishe ku lufu ne mujadike bienzedi biende mu bimanyinu binene ne malu a kukema. Telejayi etshi, Pavuaye wakula ahu, uvua uzanjika Yezu. Nyuma wa muena Kristo yonso eu udi uzanjika Yezu. Katshiyi anu ne mishiku yebe nkayayi to, kadi ku nsombelu webe. Mishiku yebe idi mua kuamba tshintu, nsombelu webe wenza tshia tshianana. Wewe wenza nanku, udi mumanye ne ntshinyi? Ndubombu. Kadi mbihitshibue ne kukungamangana ne diulu bu muena diabulu ha mutu ha bu muena lubombu. Ndi mufuanyine kukuikala ne mpunga muimpe ngela meji mu diulu bu muena diabulu kutamba bia muikale muena lubombu. Ntshia bushuwa ne ndi wewe ufikila Yesu bujadiki wamba ne yeye musungidi, ikale ne nsombelu au, bualu bantu nebatshitekemene kuudi. Ntshia bushuwa se, ikale ne nsombelu uvua ukengela muena Kristo kuikalaye nende. Tuakenke tshiatshi mu dinda emu. Mpindieu bu Mukalenge mua kuanyisha, malaba dilolo, anyi mu Disatu dilolo, netuangate nshapita muisatu eu, udi nshapita wa ukemesha. Nenku mpindieu, ikalayi batuishibue bua kulua mu Disatu dilolo. Mbanganyi badi mukanda eu usankisha, wa dilongesha edi dia kalasa ka Dia lumingu? Ka tuasakidilayi wa bungi, abi mbimpe. Mpindieu ndi musue kubala mpindieu mu Bienzedi, nshapita muibidi, kubangila ku mvense wa 32. Yesu eu udi Nzambi mubishe ku lufu, utudi bantemu. Bavua batshimanya. Ke bua tshinyi mubandishibua kudi dia balume dia Nzambi ne muheta kudi Tatu mulayi wa Nyuma Muimpe, yeye ngudi muitshikije etshi tshinudi nuenu numona ne numvua mpindieu etshi. Mpindieu telejayi mudiye wakula bua Davidi, umue wa ku banjelu au. Bualu Davidi kakabanda mu diulu to, kadi wakamba yeye muine ne, Mukalenge muambile Mukalenge wanyi ne, Somba ku dia balume dianyi, too ne hangavuija bena lukuna bebe tshitekedi tshiebe tshia makasa. Davidi kavua mua kubanda to, yeye muinshi mua mashi a ngombe ya nkungulu ne ya mbuji ne ya mikoko. Kadi mpindieu yeye mua kubika ku lufu, ukavua muinshi mua mashi a Mukalenge Yesu, bualu bobo badi bandamuna ku mashi au anu havuawu mua kula mu bukole. Hakalua mashi a Kristo mu bukole, bonso bavua bafue mu ngikadilu wa bangishibua au bakabika ku lufu, ntshia bushuwa, ne bakabanda mu butumbi. Telejayi mpindieu. Ke bua tshinyi nzubu mujima wa Izalele amanye ne, telejayi etshi, Nzambi muvuija Yesu umue umue eu unudi nuenu bahohela ha nkuruse eu, Mukalenga ne Kristo. Kadi bishi bua atshi? Yeye mu persona muisatu wa busatu anyi, anyi udi busatu bujima abu? Yeye udi kabujima konso akonso ka bunzambi mu mushindu wa mubidi. Tshintu atshi ne Nzambi isatu katshituku to, ne Nzambi Tatu, Nzambi Muana ne Nzambi Nyuma Muimpe. Atshi katshiena kumene nansha mu mifundu to, muaba nansha umue. Katshiena muaba nansha umue to. Kakuenaku muaba nansha umue ukadibu batumine diyi bua kubatiza mu dina dia Tatu ne mu dina dia Muana ne mu dina dia Nyuma Muimpe to. Muaba nansha umue mu Mifundu. Ntuitabayi wa tshiena Katolike ne ki ngua ekeleziya wa Mishonyi nansha. Ndi ndomba muntu kana yonso bua ndeje ku mufundu nansha umue tshianana mukadiku muntu nansha umue mubatijibue mushindu mukuabu kana wonso hakumusha mu dina dia Mukalenge Yesu Kristo. Luaku utshindeje. Nenku ninteka tshimanyinu hanyima hanyi ne muena lubombu ne muprofete wa mashimi, mulongeshi wa mashimi, ngenda mu misesu monso. Tshintu bu nanku katshituku to. Katshia muntu nansha umue katuku mubatijibua mushindu au to. Ntuitabayi wa tshiena Katolika, ki ndilongesha dia mishonyi nansha. Matayi 26 ku dikumi ne tshitema muudi wamba, Yesu muamba ne, Ndaya ku ha buloba bujima, nukalongesha ba matunga wonso, nubabatize mu dina dia Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe. Atshi momu. Kadi ki ni mu dina dia Tatu, dina dia Muana, dina dia Nyuma Muimpe nansha. Dina dia Tatu, dina, katshiyi mena to, dia Tatu. Tatu ki ndina to. Mbanganyi badi bamanye nanku awu? Mbanganyi badi ku ba tatu kabaka? Elayi bianza mulu. Mbanganyi badi ku bana kabaka? Elayi bianza mulu. Mbanganyi badi bantu kabaka? Elayi bianza mulu. Eyo, mpindieu, dina diebe nganyi? Ki ntatu, muana anyi muntu to. Muntu mukaji kampanda wakangambila munga musangu, yeye uvua mutendeledi wa nzambi isatu wa malu mumisha, kuambaye ne, Muanetu Branham, kadi Nyuma Muimpe si ndina. Meme ne, Nyuma Muimpe ki ndina to. Nyuma Muimpe ntshidiyi. Yeye udi Nyuma Muimpe, ki ndina to. Atshi ntshidiyi. Meme ndi muntu, kadi dina dianyi ki mmuntu to. Dina dianyi ng'William Branham. Ha nanku, bikalabi ne yeye wakamba ne, Ndayaku, nukalongesha ba matunga wonso, nubabatize mu dina dia Tatu ne dia Muana ne dia Nyuma Muimpe. Hashisha Petelo, hanyima ha matuku dikumi kuambeyi ne, Nyingalalayi mpindieu kabaka. Telejayi etshi. Nenku hakumvua bu tshiotshi etshi, bakalengibua bikole mu mioyo yabu, ne bakambila Petelo ne bapostolo bakuabu abu ne, Balumiana ne bana betu, netuenze tshinyi? Ki Petelo kubambilayi ne, Nyingalalayi yonso wa kunudi, ne nubatijibue mu dina dia Mukalenge Yesu Kristo bua dilekeledibua dia mpekatu yenu, Nenku nuenu nenuheta kuha kua Nyuma Muimpe. Diba adi, Petelo wakenza tshiakamuambila Yezu ne, Kenjanyi, yeye kavua mu tshibuejakaji to, tuetu mbadi mu tshibuejakaji. Mu Bienzedi ibidi 34, bena Yuda abu bakabatijibua mu dina dia Mukalenge Yezu Kristo mu kuinyijibua kua mu mayi. Mu Bienzedi nshapita muanda mukulu, tudi tusangana ne Filipo wakalekeyisha bena Samalea ne wakababatiza mu dina dia Mukalenge Yezu Kristo. Bena Samalea. Mu Bienzedi dikumi ku makumi anayi ne tshitema, Petelo wakatumina ba bisamba bia bende diyi bua kubatijibua mu dina dia Mukalenge Yezu Kristo. Paulo, Bienzedi dikumi ku itanu, wakahitshila ku nseka mitumbuka ya Efeso, kusanganaye bayidi bavua bayidi ba Batiste, bavua muntu ne muntu ba Batiste, bavua bakudimuisha mutshima kudi muyishi wa ba Batiste dina dienda dienda Nomonus Apolo. Nyeye muyishi wa Babatiste nivua ujadikilangana ku Bible ne Yesu nguvua Kristo. Paulo kuambeyi ne, nukadi baheta nyuma muimpe katshia nuitabuja anyi? Bobu kuamba ne, katuena bamanye ne nyuma muimpe utuku to. Yeye kuamba ne, kadi nuakabatijibua mushindu kayi? Bobu ne, tuetu tudi babatijibua kudi muntu umue mu wakabatiza Yesu awu mu dijiba dia mayi mumonaka. Atshi si ntshimpa kusa. Paulo kuambeyi ne, bua mpindieu atshi katshiakukumbanaku to. Bidi bikengela bua nubatijibua tshiakabidi. Ki Paulo kubatuminaye diyi bua kubatijibuabu tshiakabidi mu dina dia Mukalenge Yezu Kristo, kubatentekelaye bianza ne nyuma muimpe kubatulukilaye. Mmuomu, eyowa su Mukalenge. It'll be light in the evening time. The path of glory you shall surely find in the waterway. That's the light today. Buried in the precious name of Jesus, young and old, repent of all your sins. The Holy Ghost will surely enter in. The evening light has come. It is the fact that God and Christ are one. That's what the Bible says. Atshi ntshidi Bible muamba ntshia bushuwa. It's the time. Kidiba ndiodi edi, ki tshikondo ntshiotshi etshi tshivua tshikengela bua tuetu kunyingalala. Ambayi, elayi lubila hanuikala nukadi badilongolola mu tshina tshia mayi, nenku netuikala nukadi badilongolola, eyo, bua kuhekesha marido. Now, the Lord bless you now. Mpindiewu, Mukalenga anubeneshaku mpindiewu. Hadi muanetu wenza dibatiza aha. Nudiku bonso mua kumona kuneku anyi?